Usingo kwana. Samarita ngoro karecho nyamisontita. Sikia maiki yake ukwana na sauti yake. Chanya na ngoro karecho nyamisontita. Bwana no aba moko. Masgest. Bwana giste kiakorekanira senkei. Mwana uyu ni urarwarira amatuka mange. Nekera arwarira amatuka mange. Tana gukora gintu kero kikiure buneke. Kera chagite 29. Ari gusoma Nyamache high school. Abasoma gaika form 3 acha kurwara. Urwarire igo tukaranga tigacheka. Akole gasi none yamaboko kiagera rinde nyanguru chinde nji arakorera na barakore none yamaboko. Uchiro urwarire twamurwarire chinyagitari au lakini chitabwati matumaini tarora ngobere buya nonye 2 weeks to 1 month twanyora ngo naende nagendere tukurwara ono asoko ase samari igoro na batwarenge buya kurumuisone nabwate tabauti nsinini lakini ndende tukararanga naende uchinchiri obere buya igoro tugacha mabaro batugakora endagera mongino ino baringe nere rika akora endagera tukaria tugasaba kabatebono genda buya enda murare genda buya bana babake bagatigara mwana ruguru baro bakagenda onekera bwake bono mambi twaro sicha ike no tukuragira amo bacha kurumate naende nero utangana gochaga ama kwa Nelson mbiyori ante biye mbiyande rero ngakioreire ante bindaire rero narindaire buyapi amte bintu bakire bwatege kombo nywe chai unywe chai kombe kama twachi kama mendere ya kabere otebe ya tindi kunyinyi wetu na igonyi gotete lakini igacha ngo ikachinsa gete inyo ono twaranga tabu atiari mbaya sana tuama nate biyo mwana masokerie kerogo isiko aisaranza aroro omasokeri isiko nende twasokie bitonga nate bino mongina nga togende bono tuchotore chai ekiagero yo ndoche ngambi yari rero omwana uri twamutigo gosibi ibintu bono goto ikariro uri chinse chinyeiga inyeiga isano nabori omwana naro nyanchete sana okona kombwati amo nabori omwana mwabo ngaibono kemumagenda nakirera ataracha nanje tigotore chai oteba ya eri orinka akari mwana oyi namutebia karagenda oramoraka ng'aire ndagenda ekiagera taracha bono omwana oria oyicha ocha korora omwana oyo onyora mwana takoreti ki mwana taiyo namotebia genda omocheki naende mochie enyomba ya mwaine oteba genda omonto taiyo bono ekero twakora igo ng'ina oyicha gocha ontebia tiga ndagenda nchike omorigie gose ng'ai agenda ng'ina ochicha na inche kinde korwa igoro omanya gotebia omong'ina gete ng'ai aye genda oborie otebia mama aiche ekiagera narigirie omwana nyomba omborire bono inche ngotirimboka korwa igoro igaa nanyora gaki omwana oyio okondangeria ng'a baba ng'a daddy iga aitete abana baminto abatigete ebituma ime bono gaki aywo nabo inche nayerora ekabira eywo nabo nakerora igo rituko ria rero riaba rikong'u rende gaki baria bande bonsi babwate omoyo bwa obwancha omwana oyo nomoroche iga dependent on us ntobwati kende twaiteire nibo korwa 2009 mpaka bono nonya mbono nyasaye obuya bwa nyasaye bogotogendia iga bono oyo orabe na omoyo bwa obwancha atosire ase emipango eye asire nonye na omwana oria egere agendererie obogima kiagera gaki buna bono tore iga nabo tore iga nabo tore buna tore iga ntwarenge iga lakini bono oborwaire bwagerire twaikeire buna twaikeire iga bono aywo naro aywo arenge
bono rende mbuya mono ase ogocha gotoa eng'ora.